Prawdzewo dreżba. Na nurce Darzeców, jacy dziso związą Łekopowej i Świętej Trójce, od prawie 100 lat stoi wysoki budynek z czerwonej cegły. Budacjo ta je nawet na swój wert piękno, choć wystawiono je w placu, gdzie paneje trzosk nie do wstrzymania. Między oknama, na wyżawie trzeciego piętra, idzie dostrzec wykończoną złomaną łąką z notką wlegą, zjaci na przechodzących płezero weżłobiony w dość sporym kamie smutny pies. W połowie uszłego stalata iż nie było ani wdłużonego tu budynku, ani drogowego trzosku, ani tym bardziej trejącego autołowego dymu. W Mwelu, gdzie dziś stoi ceglany budynek, wnętrza wnosił się potężny zemny usep, pamiętający wioldzie bijotciłe to miasto, tak wiele razy toczone między wrodzima napodnikama a gduńszczanama broniącyma swego gardu. Za panowaniu jednego z preścich monarchów, prawie na procym kościółka Świętej Anny, znanego z jego zdobnego knepkowego wykończenia jego szczytu, na usepie łesta wystawiono skarbowo Starzeca. Nie była to równak drewniano, buda pomalowano w jaskrawe sztrepy, jakich było tej wiele, leno często belny, murowany budynek przekryty przytcim daką. Na zaczątku przed wachtownią co tydzień przechodało dość steli drobnych kupców i handlarzy, jaci chceli w Wegduńsku przedać swoje towary i wywieźć z miasta joknowicy zwączącego detka. Równak minęły lata, a nowi panownice odstąpili od srodze wysokich cłów, a znoczenie stary Starzece z roku na rok było mniejsze. Kureszce naszedł taci dzień, że urzędnice wzięli swoje sztample, plombownice, prawie wszyscy zachy i to, co mogłyby se komu przedać, i roz na wiedno opuszczali ten budynoszk. Bez mała pół wieku w opustoszałej wachtowni mieszkały leno mesze, pająci i szantopierze. Dopierko pod końc uszłego stalata dał na nią boczenie jeden żłobierz. Był to kunsztosz ciężko nawiedzony namienieniem, a od dłuższego czasu cierpiał na chorost nie do wyleczenia. Później był młody i mocny, miał wzące uledzy. Przez całe lata w kamie uwieczniwał ich skarnia, żłobił wykończenia mieścich budynków, ozdabiał przededwieża snużyma ornamentama i głowama smoków. Jego dokozama były też wortne rzeźby ustrojujące parcie w miejsce. Czej równok zachorzył, a w ręce było mu ciężko trzymać dłuto i drewniany młotk. Na jego plac chutko wlezli młodsi artyści, często ci sami, jakich przody wyuczył drążego kunsztu łyżewiania kamnych bloków. Jedne noce, czej umiał sprzedane wszystko, co le posadł i łestał bez doku nad głową, a na lecci zmiłowanie przestał liczyć, żłobierz wyłamał drzwi, że upustoszały Starzece, jaci ju nikt nie brakował i samemu w niej zamieszkał. Jaczegoś dnia, w czas reno po swoima drzwiżama wybeczył renioną, gwesno przez gduńskich rakarzów bezpańską seką, chterna przeniosła mu w pesku swoje szczenią. Żłobierz przegarnął zwierzęta i jak le potrafił, takie do zero. Leno seci nie dało się uretać. We wioldzich cierpieniach zdechła za parę dni, ale szczenią wyfutrował. Piesk dobrze się chował i wyrósł na piękny, wioldzi i mądry zwierzę. Od tego czasu kunsztosz ju nie był sam. Zrobił się nawet kakunsk weselszy, a i chłerost jakby mu mniej doskórzała. Tak było przez tyle lat, aż do niepamiętnej strasznej nocy, czej nad miastem przeszedł bestyjny szor. Wietrzesko wyrywało dziesiątki najstarszych drzewów w mieście i w okolicy. Na Motławie zatopiło wiele przerzeszonych do brzegu kaszepścich pomerynków i parowych łekrętów. Do szkody przeszło wiele budynków i wieże niejednych kościołów. Tej nocy, podczas straszliwego jesienniego arkuna, do Rejny przeszedł też budynek starej wachtowni, przesypujący całą gruzotą jedynego człowieka, jaci miał tu swoją słowę. Do tyjeż wecidłe stały mury pobleżnego kościoła Świętej Anny. Książa, co w czas reno stoili w karnie byten, były szacować stratę, byli świadkami osobliwego zdarzenia. Łoboczeli dobrze znanego ima psa, jaci z taką ofiarnością, że aż nie do wiary, gwesnął wiele i godzinów, próbował łeb grzebać z rejnów i łeb sopony z ziemi swojego właściciela. Kur jeszcze do niego dotarł i z nowikszą starą
wecygnął starego żłobierza na wierzch. Schorzały kunsztosz miał zmużdżone nodzi, ale jeszcze żył. Wierny pies niespokojno rozzerosał wokół, jakby szukał ledzy płemiece dla swojego miewce, a tej pot nieżywy z umordowaniu przy jego zakrwawionych nogach. To wydarzenie wnetka stało się głośne w całym mieście. Dzięki temu stary artysta miał teraz przynależną opiekę. Czej weszedł ze szpitala, przerechtowali mu nawet kawarkownią do roboty. Łen równak zrobił jeszcze leno jedna rzeźba. Była to wierna szlachota psa, jaci uretuł mu rzec. Niedługo po śmierci artysty wioldziu obarnie usepy stały rozepchłe. Niedalek placu tragednego zdarzenia z czasem został wystawiony wspomniany na początku budynek z czerwonej cegły. Przechowano szlachotę najwierniejszego z drechów człowieka został wystawiono w czysto apart zrobiony w ledze na wężawie trzeciego piętra. To oznacza, że tak wysoko sygał łebarny usep, na jakim dziejało są przody głośne, a teraz często zabete wydarzenie. Tragedio pse wiernote i najwyższego poświęcenia.